Kas armastus sobitub tõe ja vale skaalale? Et see on üks väga keeruline küsimus. Kõigepealt see küsimus üldse, et kuidas me üldse teame, kuidas me saame armastust mõõta. Ühelt poolt armastus on ju alati ainutine. Armastus on alati uus, alati eriline. Ja oleks ju kuidagi väga vale, kui me siis kohe teaksime täpselt, ta asetub mingi skaalas sinna või tänna. Teiselt poolt on küsimus keerulisem selles mõttes, et armastuse, meie arusaamine armastusest on kultuuriliselt kujundatud. Nii et küsimus on siis kultuurinormidest, mida meie kultuur peab õigeks armastuseks ja mida ta peab valeks armastuseks või siis armastuse puudumiseks. Ja siin siis on meil võimalus öelda, et mind need kultuurinormid ei huvita, aga kuivõrd see välja tuleb, on teine küsimus. Mulle tundub, et me võime eristada kahte erinevat režiimi, kui nii võib öelda, kuidas armastusest rääkida. Võib rääkida romantilises režiimis või praktilises režiimis. Romantilise režiimi kohaselt armastus kuidagi mõõta ei saa, see on midagi, mida ei saa mõõta kullas, nagu me kõik oleme kuulnud. See on midagi, mida peab kuidagi iseenesest ära tundma, loodetavasti siis õigesti. Praktiline režiim jälle annab meile väikeseid tugipunkte, et kui armastatu või armastaja teeb hinnalisi kingitusi, siis see on ju märk armastusest. See võib tunduda jabur, aga samas tegelikult, kui me kuuleme, vaatame meie ümbert, siis tegelikult see arusaam on ikkagi, mulle tundub, meie kultuuris kinnistunud. Et sellest võib siiski juhendada, et kui sa saad iluse kalli kingituse, milleks muidu raha raisata, seal peab ikka armastus see tunne olema ka juures. Tõeline armastus on see tunne, mis raputab täiesti paigast su olemise alust alad. Kui on see tunne, et maailm ei ole enam endine, et põhimõtteliselt ta on tekinud mingi oluline nihe, et seal, kus enne oli vaade maailmale ühe kaudu, seal on nüüd pilk läbi kahe, läbi erinevuse. Et me ei mõtle ainult ise endale, vaid me mõtleme ka sellele, kuidas maailm tundub sellele teisele, kuidas meie tundume sellele teisele ja kuidas... Ja tõepoolest, me ei ole enam üksinda oma isetuses kinni. Et võib-olla just see on see oluline moment, mille järgi tõelist armastust võiks ära tunda.